3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqyuif nyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Arlawq nymrcif khawfni tiqkawv lof-aer paeya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir-aq navluf jawrshar dov mir-a laq. Arlawq tersar gaqlar maqsiq de. Aqjox maqsiq tersar gaqlar mir-a laq maqgaq nya. Arlawq kawv tiqpov aerkhawf naeqlaf de. Arlawq nymrcif nar aqnyir saqlaq maqmaqlir nae uqshoe nar aqnyir saqlaq maqmaqlir nae maqya mawr joer ya. Arlawq aqjeq mirnae nar iqnan nae arjeq yaqguq yawbui gharduq cawba-eu arlawq yaqdeuq tiqdeuq oeka-euq mirnae aqyawfmaf nymrcif nae danqbae-aer nae arlawq janr laf. Teumirnae arlawq teumirnae arjeq gar nymrcif nar ngaq naeq-aer yamawr joer nga lawr arlawq. Aqkar nyirsawq nae taf nar, nyirsawq nae taf nar tiqjawr janr lawr arlawq. Uqcif tawq laev kaf khoer maqjav laer bisiq bigaq mawf mya aqyuif nyir yawqha navluf arlawq. Aqjeq mirnae nar yaqguq yawbui laeqhmq gharduq ngeur hawr nae yaqguq yawbui khawf jav mirnae yawqjawr navluf arlawq hawrjeq lawr. ABS 3 khof jav ngae cannae ceuq tae haw naeqlaf maeq lawr arlawq. Heulof-aer aqkar jawr khawfni arlawq yaqguq yawbui gar uqshawq paw nae arlawq uqshawq paw nae uqcif paw keuvni aqgar arjeq yaqguq yawbui laev kaf janr gar cantae ceuq tae haw naeqlaf-awq laer aqyuif nyir navluf heulof bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Hawrjeq lawr nyirsawq cif nar beu aqnyir saqlaq ma deuq aqnyir saqlaq daqyeq lar nae yamawr coer mae lawr. Aerkhawfni iqnan nae nymrcif nae yaqguq yawbui gharduq laeqhmq jeq arjeq ghawqmyaq jav mirnae yaqguq tiqdeuq oeka mirnae aqyawfmaf arlawq aqnyir saqlaq ma deuq aqnyir saqlaq daqyeq lar aqnyir saqlaq maqmaqlir hawyaer dawqkawq yawjawr gar mrcawq deuq laer lafnyir panr nae oe-eu yaqguq deuq arlawq oe-awr nae tiqdeuq oe nae cawba le-euq mirnae nyirsawq nae nar danqbae nae laeqhmq laf arlawq. Teumirnae uqcif paw laev kaf khoer nar arlawq nyirsawq cif nar maqjav arlawq. Aerkhawfni วันที่ 10, 10, 11, 12, 13 arlawq. Teungae วันที่ 10 ngae nan nae arlawq yaqguq yawbui gharduq arjeq danqbae ma. Yaqguq yawbui danqbae ma. วันที่ 10 nae danqbae mirnae haeqgar arlawq arjeq maeq gar heugar lawr saqlaq saqlaq ma deuq maeq gar aqyuif nyir deuq haeqgar laiv paw paf nae cantae ceuq tae haw nya mae laer bisiq bigaq jeq khawf ngeur ma arlawq. Uqcif paw laev kaf yawqjawr navluf kharjav lof maqjav nga laer-aq yawqjawr navluf arlawq heujeq ABS 3 hmq jav lof-aer lawr maeqlar-eu deuq jawr mae arlawq. Teumirnae haeqgar yaqguq yawbui janr gar cantae ceuq tae haw naeqlaf laer khawfni aqyuif nyir deuq heulof bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Aqkaq tser myav nymrcif khawfni yamawr coer mirnae nar haeqlaer khawfni bisiq bigaq mawf mir-a de arlawq. Ngaq ha maf gar yaqguq yawbui jir nar lawr yaqguq yawbui jir nar nyiq jawr-aer ghaq naf jav. Teumirnae heu nyiq jawr lafkhoer khawfni laev kaf uqcif paw khoer maqjav jeq ya arlawq. Heu nar aqyuif nyir deuq nuima laeqhmq taq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Ngaq ha tiqkhov lafkhoer oesiq bala heu nyiq jawr ya naf jav le arlawq. Teumirnae heu khawf bisiq bigaq jeq ma, bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae haeqgar yaqguq yawbui gharduq arlawq Kalizaq mur sheuq-aer saqlaq saqlaq ma deuq maqaer, aqda aqma deuq, aqpyawq bawrdeuq yawqha zaq, Kalizaq murjawr yaqguq deuq, aqpyawq bawrdeuq yawqha oepae ma deuq ghaq bif-awr nae haeqgar yaerdawqkawq yawr AOS yaqguq yawbui-anr bif-awq laer khawfni kurcawq ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညကတော့ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်း သင်တန်းက အစီအစဉ်မှာ သူတို့က ပြန်လည်ပြီးတော့ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီညကတော့ ညီမလေး ဆရာမ မလေးနဲ့ အရှေ့ပိုင်းမှာ ခါတိုင်းလိုပဲ ဒီညတော့ မရှိဘူးပေါ့။ ကျမတို့ ဒီ နောက်တစ်ပတ်ကနေ 11၊ 12၊ 13 အထိ ကျမတို့ လူငယ်သင်တန်း ရှိပါတယ်။ ဒီလူငယ်သင်တန်းအတွက် တတိယ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမတို့ ဒီည ကျမနဲ့ တွေ့ရတယ်ပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ မနက်ဖြန်ညပြီးတော့မှ ကျမတို့ ညပိုင်း live အစီအစဉ်ပေါ့နော်၊ ဒီလာမယ့်အပတ် မရှိပါဘူးလို့ ဒီလို အသိပေးချင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျမတို့ နောက်တစ်ပတ်မှာ လူငယ်သင်တန်း ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် အဲ့ဒီသင်တန်းမှာ ကျမတို့ ဒီလတိုင်း ကျမတို့ ABF 36 ပေါ့နော်၊ ABF 36၊ ABF 3 နဲ့ ABF 6 ကျမတို့ monthly training ပေါ့၊ လတိုင်းလုပ်တဲ့ အဲ့ training လိုပဲ ကျမတို့ ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ် ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီလူငယ်အစီအစဉ်မှာ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ် မနက်ကနေ ညအထိပေါ့၊ အဲ့ဒီအစီအစဉ်မှာ ကြည့်လို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ ညဘက် live တော့ မရှိဘူးပေါ့။ ဒါပေမဲ့ ဒီလူငယ်အစီအစဉ်မှာ live ကျမတို့ လူငယ်သင်တန်း ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် လူငယ်သင်တန်းမှာ လာရောက် နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှတဲ့ ပို့ချတဲ့ ဆရာဆရာမတွေရဲ့ ပို့ချမှုကို သူတို့က ဒီ live ပေါ်ကနေ ကြည့်ရှုမှ ခွန်အားယူကြပါလို့ အသိပေးချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီလူငယ်သင်တန်းအတွက် ငွေကြေးအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ဒီအစားအသောက်ဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ ရေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်းပေါ့၊ ဘယ်အရာမဆို ပါဝင်လို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ ခါကျရင် ကျမတို့ ငွေကြေးအခက်အခဲဖြစ်တဲ့အခါမှာ တခြားအရာအားဖြင့်လည်း ပါဝင်လို့ရတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ အထူးသဖြင့်ပေါ့နော်၊ ဒီကျမတို့ လူငယ်သင်တန်းအတွက် သတိရ ဆုတောင်းပေးပါ။ လူငယ်တွေ ဘုရားသခင်ဘက်ပေါ့နော်၊ ယေရှုခရစ်တော်ကို လက်ခံရရှိပြီးတော့မှ ကျမတို့ ဒီဘုရားအိမ်တော်ကို ပြန်လာဖို့ အဓိကတော့ ဒီရည်မှန်းချက် ဖြစ်ပါတယ်၊ ဒီပန်းတိုင် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီလူငယ်တွေ ဒီသင်တန်းကို ရောက်လာခြင်းအားဖြင့် အလာနဲ့အပြန် မတူဘဲနဲ့ သူတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ယေရှုခရစ်တော်နဲ့ တွေ့ပြီးတော့မှ ဝိညာဉ်လွတ်မြောက်ခြင်း ခံစားဖို့ရာအတွက် ကျမတို့ ဒီအနောက်ဘက်ကနေ ဆုတောင်းပေးခြင်းကလည်း အရမ်းပဲ အရေးကြီးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ဒီကျမတို့ လူငယ်သင်တန်း ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီသင်တန်းအတွက် သတိရ အထူးသဖြင့် ဆုတောင်းပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို အရင်ရွာနာလို အဲ့လိုက ရဲတခွန်ယွန်းကျော် AOS ရန်ကုန် ယွန်းပူက ယော လက်ကော ခုချော်မှာ အင်းတို့ video ညွန့်ညွန့် တင်ဟောရေးမှာ တမင်းနဲ့တော့ ချား တီဗီနာဟောင်းနဲ့ video ညွန့်ညွန့်ရဲ့ တင်ဟောရေးမှာ တင်အဲ့လို အခု ကျမတို့ ဒီ video တိုတိုလေး တစ်ခု ကြည့်မှာ ဒီလူငယ်သင်တန်းအတွက် ကျမတို့ ကြော်ငြာလေးတွေ ရှိတဲ့အရာ video တစ်ခု ကြည့်မှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Dawqcar tiqbymr carlar ma, dawqcar-eu bymr nar, smrmir ov nae laer-eu dawqcar mae. Carnya nar khawfni aqdui tiqkawv lof carlar kar-eu. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov bartirsaq mrnaeq-awq. Smrmir ov nae ngar tsuif gui Kali nar, Aqkaqzaq kharjawr-eu maernmr taef ma. Tsawrjawr nyir ngae, yaghawq yaghae ir nya. Aqjeq tiqzanq lawr mrmawr daefluf jawrluf te. Zanrkhof yaw-aer mrmyawq boeqsoeq smr pyaq. Zmqzmq-aer Miqyaer maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrcif dzoeq pir-awr khoerngae maqtaqler nar, Yeqsur-anr mawr yoerle shiq nae mrmuiq nya. Hawdmq daeqgaq-anr ngar ghaq tanq caevluf ngae, Aqkaqzaq kharjawr-eu ngoerngoer shaq nga. Ngar ir-awr nae jamaeq jashawr ir ma. Manqpaq ir dzeur nar, narkhanq paeq zaq jav ya taef-a. Zanrkhof yaw-aer mrmyawq boeqsoeq smr pyaq. Zmq Zanrkhof yawoer-anr nawr byaeqya-eu lawnmr, kakhof-eu jeq-anr zaqni guiqlanq sharluf ma. Zanrkhof yawoer mqmyawf boeqsoeq smr pyaq, zmqzmq-aer Miqyaer-anr maqsiq nya-aer jawrle laf. Zanrkhof yawoer-anr nawr byaeqya-eu lawnmr, kakhof-eu jeq-anr zaqni guiqlanq sharluf ma. Kakhof-eu jeq-anr zaqni noeqtmq mya iqnan, Yeqsur-anr mawr yoerle shiq nae mrmuiq nya. เป็นคลิปประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายจาก AOF เป็น AOS นะครับ เฮ้ย ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำอะไร กินข้าวยัง กินแล้ว แล้วก็จะถามว่าปีนี้ไปค่ายไหม ค่ายอะไรอะ ค่าย AOF เหรอ ใช่ใช่ ค่าย AOF แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนเป็นค่าย AOS นะ แล้ว AOS เนี่ยมีความหมายว่ายังไงอะ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม งั้นเราไปหาพี่คนหนึ่งกัน ไป ไปหาใคร ก็พี่หนึ่งคน ไป ไปหาใครอะ ไปด้วยกันนั่นแหละ ไป ไปเหรอ เออ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดี เชิญนั่งก่อน เชิญนั่งก่อน เชิญนั่ง โอเค จะไปไหนกันเนี่ย มาหาพี่นั่นแหละค่ะ จะมาถามเรื่องค่าย AOF ที่เปลี่ยนเป็น AOS ทำไมถึงเปลี่ยนคะ แล้วมันหมายความว่ายังไง อ๋อ ก็คำว่า AOF นะ คำว่า AOF เนี่ย มันมีคำย่อมาจากคำว่ามูลนิธิสร้างสรรค์อาข่าเนาะ แต่ว่าทีเนี้ย ค่ายเนี่ย มันมีส่วนกับองค์กร และองค์กรของเราเนี่ย มีคำย่อว่า AOS เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเปลี่ยนชื่อค่ายจากคำว่า AOF เป็นคำว่า AOS ครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองค่ะ หนูก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงชื่อค่ายในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่อธิบายให้เข้าใจ ขอบคุณค่ะ ไปหาใคร อันนั้น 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 อ๋อ Aqyuif aqnyir-awq navluf-awr lawq, ghanqsoe hawdzeur-eu lof-aer, aqjeq nar beu yaqguq yawbui heu AOF laer gar nae AOS laer taepar-euq garkawv nga lawq. Nar beu yawbui heu hmq-anr oe-awq laer khawf kurcawq ma. Aqjeq lawr yawqha yaqguq yawbui heu oe ngae haeq laer ghawqni bisiq bigaq mawf mir-a lawq. Hawjeq yawqha yadzaq-eu jaqghaq jav nar khawf lawr, yawqha yadzaq-eu jaqghaq jaqlor jav nar khawfni jaqghaq khoer yur nae oe-awq laer khawfni kurcawq mawf mir-a de lawr. Aernoeq naeq mawf mir-a, kurcawq meuq ngae laer mir-a. Jaqghaq tiqdawr nar beu jaqghaq jaqlor dawr jav mae lawr. Heugar nar beu yawjeq maqjeq maqya maqya pyaqlar la teumaf nar yaqpaq la jav, heu nar beu yaerdawq kawq nymr paw jav mae. Aerkhawfni aqgar yawqha sanqtov laer yadawr jav jav nar khoer yur nae oe-awq laer khawfni aernoeq naeq mawf mir-a. Aqnav hawjeq lawr, yawqha yuyar yuf-eu arjeq yawshaq nya nar khawfni yur nae oe nya nar khawfni oe-awq arlawr. Nar, aqtmq kayaq ya yurlef nga de arlawr. Aqjeq mirnae nar arsaq saq-aer ngae nar, yawqha miqcoeq lawr, ircuf saeq mirnae yawqha miqcoeq aq-aer gar khanqlanr nar khawfni, tmq kayaq khoer yur nae ya oe nga laer khawfni, aqyuif aqnyir deuq heulof-aer bisiq bigaq jeq khawfni ngeur ma de arlawr. Nar uqshoe dawqcar-eu nar, aqkaq zaq lawr, smrmir or nae, smrmir or nae, ngar cuiv gui kali ma. Dawqcar-eu bymr ya-aer mya ngaq arlawr jeq, cuiv khoer gui-eu jav mae lawr lawr, aqdui aqkaq ngaq tmq nar tiq, maqgui nya nya aerkhawf ni tsuif gui khoer lawr, yawduir ma aryuif huiq nga, sirgar janr nga laer tsuif gar teu lawr laer tsuif teu gui gui oe ka lef nar, aqgeu ghaq aqgeu civ jawr laer siqlar nga lawr lawr tsuif teu gui nya teu maqawq nga lawr. Nymr sarkar yaqguq-aer ya ngar jaeq lawr, aqkaqzaq teu tsuif gui laer lawr geu teu maqawq nga. Yawqnyi ngaq-anr khawf ni maqgui nya nya de arlawr. Aerkhawf ni tsuif gui teu gui nya tsawrhaq mawr ma nar mawrhaw ma arlawr. Nar aryuif huiq mae laf nar aryuif huiq gar tiqjeq pyeuf mae. Nar aqkaqzaq teu tsuif teu laer gui lef ngae lawr, tsawrmawq tsawrkhav deuq aqpoeq aqpiq deuq lawr, arkhof khawvlar deuq myaqmyaq tiqpav tsawrmawq tsawrkhav deuq tsuif gui teu yawduir ma-aer gui nya nga arlawr. Teumirnae maqbyov-ir ni aqkaqzaq teu tsuif gui gar nar ngae tiqjawr aqgeu tiqjawr aqgeu aqjox ya tae-eu laer heu khawf ni yawduir ma siqlar nga. Teumirnae aqkaqzaq teu tsuif gui nya nar maqbyov-ir nga arlawr. Aqgar jawr khawf aqgeu meuq jawr khawf, nawr aqkaqzaq laer Miqyaer nae bidaef le-eu taq, nawr aqgar jawr khawf ni muiq-a, aqgeu meuq jawr khawf ni muiq-a arlawr. Aqkaqzaq laer aer-eu teu maqbyov-ir nya nga, yawqha tsawrjeuq teu lawr. Teumirnae nawr aqgar jawr nae aqjeq pyeuflof khawf arnavni tsawrmyanr dov tsawrhaq pyeuf khawf ni aqkaqzaq laer aer-eu teu, nawr aqkaqzaq lafkhoer daefnaeq nar teu nuima lafkhoer javluf nga. Aqjeq dur nga laer nar-awr jeq lawr. Morseq aqyawf daefle ngae yaq-anr nar beu, yaq aqli deuq daefle nar bisaef dzae mae lawr. Bisaef dzae-awr nae, arni, Heqbyaer-euq aqli hawr Heqbyaer aqbur laer aertaq taef, yaerbof dov-ir sanqbof lafkhoer lawr, dov-ir sanqbof deuvma tiq nyiq lafkhoer, tiq nyiq deuvma tiq nyiq gui nar mawrlar mae lawr. Nar, hawgar, aqyawf daefle-awr aqlizaq heughaq yawduir ma-aer muiq gar ya hawmawr ngae tiqjawr aqyawf aqda aqma khawf ni maqdiq saef peuq-a lawr, maqdiq saef ma yawqha yaf ir nae lawr. Nar aqyawfmaf khaer nya gar keuvni cu cu cu-aer jawr nga tiqjawr bala smrsiq byan nar beu yaq beu ngoer dovlar-awq yawkhav laer lawr khoer maqlav yaf nya pyeuf-a nar saqsaq aer ngae-aq, aqyawf-anr lawr ircuf nae bibuq ngae tiqjawr sanqpaq paq lawr yaqmiq mawr nae aqyawf ciqcur ngae tiqjawr aqyawf sanqpaq-eu yaqyo pyeuf ir-a lawr, sanqpaq yaqmiq nae ciqcur mirnae sanqpaq yaqyo pyeuf-a. Aqyawf khoergar 40 khof jawr-aq lawr, Morseq 40 khof. Nar sanqpaq paq lawr aqbur-euq aqli pyeuf-awr nae aqyawf huiqlar gar huiqlar ghawqmya jeq ya jawr-awr lawr. Aerkhawf ni tiqnan keuvlar nae, Heqbyaer tsawrhaq hawr-eu Aergurduv tsawrhaq teu cae gar yamawr ngae tiqjawr lawr. Aqyawf nuima lafkhoer siqnya aqyawf jir Heqbyaer tsawrjeuq laer-aq siqnya. Aermawf jeq aqyawf sanqpaq yaqmiq-eu nae ciqcur-awr nae aqyawf sanqpaq-euq yaqyo sanqpaq yawq pyeuf ir lawr khawf ni aqyawf Heqbyaer tsawrjeuq pyeuf laer aer-eu nuima lafkhoer javluf her maqbyov ir nya. Nar teumirnae aqyawf tsawrjeuq cawba gharduq, cawba gharduq arlawq, tsawrhaq jir par tiq saef-a jeq arsaq saq-aer ngae aqyawf parya caev-a siq. Arlawq, aermawf jeq nar aqkaqzaq laer nawq ghaq aqkaqzaq laer Miqyaer aqkaqzaq aqkaq tsawrjeuq bidaef anr naeq heu-aq Miqyaer huiqdui dui aqpyar jav mae. Morseq arlawq, aqyawf zir 40 khof gar jawr-awr 40 khof aqyawf yawr bo bo jawr-awq ni, aqyawf 80 khof byanlar ngae-aq Miqyaer nae kur-eu tersar yagaq-awr nae jar 40 khof arlawq, aqyawf Miqyaer gharduq daefzir daq-anr nae Miqyaer gar mr davlef-euq mae. Arlawq Morseq daefzir nar, aqyawf Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr sheuqdov-awr nae ghawqmya jeq dawqdoer yadaq Morseq daefzir hawngae tiqjawr myav dawqdoer yadaq ghawqmya jeq arlawq maqawq ya arlawq. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae aqyawf zir lawq Miqyaer danqnaeq mirnae aqyawf zir gar aqdui ha daefzir lafkhoer khawf ni ghawqmya jeq Morseq daefzir nae dzawgeuf jeq jav. Teumirnae iqnan aqdui ha lawr, nawr ngar aqkaqzaq pyeuf-awr nae aqkaqzaq tsawrjeuq-anr daef anr le heu, nawr aqgar jawr khawf aqgar ir khawf, arnavni tsawrmyanr dawq tsawrhaq pyeuf aqkaqzaq laer aer teu nawr maqyur byov nya. Awrjeq lawq nuima lafkhoer nawr siqnya nga, nawr aqjeq tsawrjeuq laer lawq. Tiqdeuq nar, aqda aqma maqdur le tsawrjeuq yawjeq majeq lawr. Tiqdeuq nar aqda maqseu aqma aqkaq laer khawf jawr mae lawr. Tiqdeuq nar aqma aqkaq aqda nar miqcmq laer khawf ghawqmya jeq jawr mae lawr. Nar, tov lof arjeuq arca maqdur ler ni bardzaq nae daefle khawf ni, ngaqma aqkaq ngaqda maqseu, ngaqma aqkaq ngaqda miqcmq laer lawq ghawqmya jeq maqdur ler ni, tov lof bardzaq nae daefle-eu zaqdeuq aqkaq tiqpav miqcmq tiqpav aqkaq tiqpav maqseu tiqpav laer khawf ni ghae nga lawr. Aerkhawf ni, nuima lafkhoer jav jeq khoer-aq tsawrjeuq nyiq jeuq luf nawr yagaq nga. Aqkaq aqma aqkaq aqda maqseu nar-awq ni nyiq jeuq luf yagaq nga lawr. Aerkhawf ni aqda aqkaq aqma aqkaq-anr nae daefle aqkaqzaq nawr aqgar jawr nae aqgeu meuq huiqlar lof khawf ni arlawq, aqkaqzaq teu nawr laer maqyur jae nae aqjeq mirnae nar shiqshaq-anr nae anrni taq mirnae lawr. Miqyaer nawq-anr aqkaq tsawrjeuq bidaef ler heu-aq maqyaef maqyaef maqngeur-a laer. Dzeurlaf ngae ngaq-euq daefzir nar lawr, aqkaqzaq yapyeuf mae danrtav daefle, irsaq khawf saqmaq laf nar saqmaq arlawq, danrtav daefle aqcawq nae jawrjawr huiqlar, aqcawq meuq ir nae aqcawq nae jawrjawr huiqlar laer ghawqmya jeq yatanq puq-eu ma arlawq. Heulof yatanq puq ngae tiqjawr ngaq-aer haeq laer noeq nya. Aqjeq mirnae paqlanq tsawrjeuq lafkhoer maqdaef le ni danrtav tavkov daefle-a le laer lawr. Aqkaqzaq pyeuf heu nuikhanr maqshir law nya, jawr yawbae lawr yawbae. Yawyaq ngae nar, aqcawq paqlanq dawq ngaeq nya gar haw haw-aer lawr. Aqjeq mirnae ngaq-anr paqlanq dawq maqngaeq nya le laer lawr. Ghawqmyanrni, nuinyir ghawqmyani nuir yaq-aer lawr. Ngaq-euq daefzir aer ma. Nar, tiq yamq keuvlar ngae ngar arkhof 21 teu kaq-anr Yeqsur nae tanqpuq-awr, Yeqsur Kali hageuf ngae tiqjawr arlawq, nuima nyaefpar naeq mae de. Arni khoerngae keuvni, Yeqsur Kali tanqpuq-anr nae yaerbof teu jawrjawr can aqcawq maeq gar-awr ir, aqgar maeq jav nga laer ir narhaq ir arlawq. Nar, tiq ghaq tirghaq lawr, tiq ghaq tirghaq-aer, yaerbof maeq-eu saqlaqma tiq ghaq jawr-a arlawq. Ngar hawr ngaq-aer yaer tiqkawv lof ir jawr ir-euq. Nar khoerngae ngar arkhof 23, 24 teu kaq-anr lawr. Aqyawf aqjeq aer nga laer nar, nir-or laer-a, nawr arbof jawr jir nar aqgar ir le laer lawr. Nar, ngar tiqjeq maqnoeq taq siq aernaeq 23. Nar, 24, 23 jir nar-awr, 24, 25, 26 teu kaq-anr yaerbof tiq hmq par jawr ir siq, yaerbof smr ir tiq hmq lawr. Ngar arkhof 24, 23 jir nae 26, 24 khof anr ler ngae arlawq. Maqghor tiq lar khawf jawr jir-awr nae yaerbof tiq hmq jawr jir arlawq. Master degree aer hmq jawr jir-awr, nar jawr jir-awr nae 25, 26, 27 nar jar-aer yaerbof smr ir tiq hmq jawr ir-awr, 27 nae yaerbof smr ir hmq 27, 28, 29, arlawq heu jar-aer tiq hmq jawr ir-eu. Nar kur te meuq-eu nyiq khof laer nga lawr, yaerbof jawr ir-awr lawr. Nar gar ngae yaq-anr noeq nya siq arlawq. Ngaq iqnan keuvni 26, 27 teu kaq-anr ngar saqlaqma heughaq nae lawr, 26, 27 mawr jeq, 24, 25 teu kaq jeq nga. Saqlaqma-awr nae yaerbof tiqnan tiqjawr lafkhoer nyiq nan ir-awr tiqnan-euq naqliq smr laf aqyawf maeqnaeq laf arlawq. Yaerbof teu aqgor ya caw tser-eu yaerbof teu Miqyaer aqyawf ghaq yawdawq ngaeqnaeq laf, Miqyaer nae aqjox ya ya yur-eu teu saqlaqma teu ghaq maeqnaeq laf. Nar maeqnaeq laf ngae tiqjawr aqyawf aer laer-a, nir-or laer, nawr bof jawr jir nar aqgar ir le laer khoerngae pov-eu tiqpov narhaq laf mae. Nar aqyawf ardanqbae narhaq ngae ngar tiqjeq bae aernaeq-aq, ngar arbof jawr tawf le laer taef aernaeq ma. Nar aqyawf aqjeq aer nga nae nir-or laer jar tiqpov jawr, ngar smr khof aqyawf nae smr khof jawr-iq. Nar arsaq saq-ir khof keuvlar ngae tiqjawr lawr aqyawf aqjeq nar nga nar nir-or laer, nawr aqkaqzaq mirnae nawq aqkaq tsawrjeuq-eu ghawqshaq yagaq laer aer-a. Nar ngaq-anr khoerngae keuvni arciv nuikhanr maqshir mawf lawq nya, ngar aqkaqzaq arduq maqmr laer aernaeq. Ngaq ghaenya nar aqkaqzaq-awq maqpyeuf mawf nya laer lawr. Nar saqlaqma teughaq jeq aer nga nar, nawr tov taq aer laer, Miqyaer nawq-anr aqkaqzaq-eu bidaef le-eu teu Miqyaer arpyar jav laer lawr. Tiqnan laer aer-a yawf, nawr aqkaq-eu tsawrjeuq nawq tsawrjeuq naeq lawr, nawq tsawrjeuq naeq gar yamr-awr nae, paqlaq dawq-awr nae aqkaq dawq mae-aer arlawq, paqlaq dawq-awr nae ma dawq mae-aer nuijeq dawq, nawr yurpar nya ngae keuvni Miqyaer nawq-anr zmq mae laer-a. Nar ngaq-anr khoerdawq nuima-anr gaq-anr la. Paqlaq dawq-awr nae aqkaq dawq-awr dawq yurpar nya aer-a, khoerngae keuvni ngaq arduq-aq lawr yufma ma lof dur mae. Ngar paqlaq dawq nymr lof khawf maqngaeq nya arlawq. Aerkhawf ni arbof sawq khoer lawr yaerbof jawr khoer nar paqlaq dawq nae taef ya jawr-a. Nar jawr gar nae bof nya gar nae maqngaeq nya le, maqngaeq peuq mirnae lawr. Aerkhawf ni maqmeuq-anr jawr mirnae, jawr ngae-aq paqlaq dawq nga laer dawq ngaeq ngaeq nya, ma dawq nae taef ya ngaeq mirnae lawr. Nar aqyawf tov lof ngaeqnaeq laf saqlaqma-eu ghaq lawr. Nawr aqkaq nawq tsawrjeuq aqkaq tsawrjeuq-anr nawr taefkawv lof aqkaq tsawrjeuq nawq tsawrjeuq gharduq mr-awr nae, gaqlaq dawq-awr nae aqkaq dawq yurpar nyani Miqyaer nawq daefzir-anr yurnaeq taef-a laer, yur taef-a laer-a. Nar ngar khoerngae yaq-anr maqsiq laer aernaeq. Aerkhawf ni nuima dawq khoerdawq gar anr lar ngaq khoerngae nae, aerkhawf ni khoerngae tiqpov nae puiq laer lar nar ngar gar lar jeq maqngeur lawr. Aqyawf khoerdawq ngaeq nar ngar yaerbof par jawr caf-iq siq. Nar kur te khawf ni jawr ir-eu, nar kur te jawr ir ngae Miqyaer kur tersar yagaq-awr nae, aqgar yaerdawq kawq nymr jawrle jeq pyeuf ma. Nar iqnan hawkhof-aer ngae aqyawf nae ngaeq-eu dawq khoer lawr, iqnan saqlaqma nae ngaeq-eu dawq heu, aqyawf ngar jawrmir tiqpov larkeuv-aq, arceuq myawkhof byanlar mae. Aqgar yaerdawq kawq nymr keuv larkeuv mae. Aqyawf ngar gar gar-anr nae siqnya ngae larkeuv ngae tiqjawr, Aqyawf nuikhanr shir duidui nya-aer, arni aqyawf nae ngaeqnaeq dawq khoer aqyawf maqnoeq, ngar aqyawf-aer naeq, nawr ngaq-anr ngaeqnaeq laf-eu dawq khoer iqnan noeqtaq nya ma laf laer nar, aqgeu dawq laer aer aqyawf nar teu dawq aerkhawf naeq ngae aqyawf maqnoeqtaq nya. Aerkhawf ni ngaq-anr nuima gar-anr mirnae iqnan keuvni noeqtaq nya-awr noeqmuiq mya laf aqyawf khawf ni. Nar aqyawf heugar lawq, ngar heugar jeqha gar mr-ir ma laer aer ngae tiqjawr aqyawf lawq, ngaq-anr shaw tiq mr dawv-anr nae lawq, niqni-eu gharduq laer gaqmya de laer Miqyaer nawq-anr hawsav mae laer bof nae aqyawf shaw lafkhoer-eu gar lawq, ngar baf 300 baf dawv-anr nae bifnaeq laf. Nar, khoerkhawf yawf maqnoeq-a de. Aerkhawf ni ngar noeqmuiq nya. Aqjeq aqyawf yaerbof khawf maeqnaeq laf-awr nae aqyawf ngaq-anr lawq, Miqyaer dawq ngaeqdan naeq lof dur mae. Nar iqnan heugar heu taev ngar yalar keuv ngae tiqjawr lawq, yanqler myav nymr, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aerlawq ngar paqlanq dawq khawf aqcawq lof-aer professional aer nga lawr lawq, arcaer ngaeq nya-eu maq heu taev-anr maqler keuv-a siq aerlawq. Aerkhawf ni heu taev keuv Miqyaer sheuqkeuv naeq laf taef-a laer jan ma. Ngar khawf myavjeq ya laer hawmya gar hawmya jeq ya laejae-a siq arlawq. Nar iqnan paqlanq dawq-anr nae aqkaq dawq yurpar nya ngae keuvni, Miqyaer ngaq-anr zmqnaeq laf mae aerlawq. Heu-aq Miqyaer guiqlanq baqdanae taef mae. Aqyuif aqnyir deuq, ngar yawqhar yawqha paqlanq dawq ngaeq nya lar mae laer khawf ni maqnoeq keuv haw-aq. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae paqlanq dawq ngaeq nya lar, paqlanq dawq-anr nae aqkaq dawq yurpar nya lar, nymr-aq paqlanq dawq-anr nae mandawq khawf ni yurpar nya ma arlawq. Nymr-aq nar, paqlanq dawq nae taqdawq yurpar deuq ngar taqdawq arbof armawr deuq maqgui nya mirnae lawr, maqya jawr zif mir maqgui nya mirnae arciv yawsaq nya. Aerkhawf ni, tiqnan paqlanq dawq nae taqdawq khawf ni yurpar nya lar taef-a laer, yawqha lawr ngar jan ma lawr. Nar aqyuif aqnyir deuq, yawqha nymr-aq lawr ngaq-euq nuima lawr dzeurlaf ngae aqkaqzaq maqpyeuf mawf nymr-aq, aqkaqzaq-anr gaq-eu nuima khoer anr mya. Miqyaer yawqha tsawrjeuq yawqha gaq-eu khoer nuima khoer siq dawq-anr lavpar naeqlaf ngaq arlawq. Byov-ir-eu saflar gaq-eu aqkaqzaq-anr gaq-eu ngaq-anr lavpar, Miqyaer ngaq-anr lavpar naeqlaf nya nar, haeqgar nymrcif ngaq nae hawnoeq aqyuif aqnyir khawf ni lavpar naeqlaf nya taef arlawq. Teumirnae aqkaqzaq-anr gaq-awr byov-ir saflar gaq-awr nae nuikhanr shir-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-eu de. Teumirnae nymrcif haeqgar tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Aqgeu jeq garkawv ghaq yurgeuf gar le-anr nga laer aer nar arlawq, nymrcif nar arlawq, tiqkawv lof-aer aqdui ha aqgeu jeq garkawv ghaq yurgeuf gar le-anr nga laer aer nar arlawq, hawjeq, aqgeu jeq garkawv ghaq yurgeuf gar le-anr nga laer nar, iqbax sarpyaeq ma aqyuif aqnyir deuq de, aqjeq nga nga, aqjeq lawr, Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv-awr taqler-euq yaqmiq tiq ghaq garkawv nae taf nae nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Aqjeq lawr, Yeqsur-eu garkawv-anr, Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv-awr nae taqler-euq yaqmiq aqbur-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Uqshoe hawjeq waqfaq arciv khoer caevka mirnae iqbax sarpyaeq ma lawq, aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv-awr nae taqler-euq yaqmiq aqbur-eu garkawv tafler-awr nae nymrcif tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma. Garkawv kawv nar yawqha nav-awq siqnya mae arlawq. 12 khof byanni siq yoer yoer ghae aqbur aernar yawqha nav-awq siqnya mae, yaqmiq aqbur-eu ghaq garkawv arlawq. Ngaq-anr khawf yawduima ghaq yalar-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae arlawq. Teumirnae nymrcif aryaq yawnymr-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq de. Tiqkawv lof gui ma aqdui ha arlawq, tiqkawv lof gui ma de. Yeqsur-euq paerkhanq-anr toeqciv-awr taqler-euq arlawq, Maqkuv deuvma 5 deuv 25-anr nae 39 mawrlar garkawv pyeuf mae arlawq. Tiqnan tsawrhaq armaf mafmaf Yeqsur-euq maeqnan can tae luf-eu lafkhoer, 12 khof byanni siqdov dov-aer narluf-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq khawf can tae luf-eu mae. Zaqmiq aqbur heughaq jaghaq nya-awr nargawr lavsav nya tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr-eu gar ir-awr, bi lavsav ir-awr, nargawr bi lavsav-eu gharduq pyur kharjav-eu zmqdzae jir-eu khawf maqtaqler uqtaf, parnar dzaeq parnar khavdzaeq lar-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Arciv civ par gui caf maqsiq le. Zaqmiq aqbur heughaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-awr, nuima-euq lafkhoer sharnoeq-euq, Ngar Yeqsur-euq paerkhanq-eu maeqdzaq-anr toeq-aer ya toeqciv-euq taef khawf ngar taqler ma. Khoermirnae, tsawrhaq armaf mafma-euq ghanrcae aqcawq daeqghawq daeqghawq-aer Yeqsur-euq narkhan paw le-awr nae, Yeqsur-euq paerkhanq maeqdzaq-anr toeqciv-eu naeq-aer, tiqpov taef-aer zaqmiq aqbur khoerghaq siqdov khoer cirler-awr, aqyawf narluf-eu nargawr taqler-euq mae. Arlawq, 12 khof byanni siqyoer-aq yaqmiq aqbur-eu ghaq aqyawf lawr. 12 khof byan siqyoer yoer aernar maqtaef beu lawr. Nar heu 12 khof taq-aer teu bala tiqsiq tiqjawr tiqjawr jawr laer yoer taev ghawqni maqkamq coer beu. Heu nar 12 khof byanni siqyoer-eu arlawr. Nar aqbur ghaq garkawv sharnoeq ngae, aqyawf pyur kharjav-eu ymq jir-euq mae laer aer mae. Nar aqyawf-euq yawfjir lafkhoer lawq, aqda aqma aqyawf lavsav jir taef-a. Aerkhawfni maqtaqler mirnae ghawqmya pov ghaq baq baq lar khawf jav taef-a. Nar aqyawf shir nmr khawf ghaqmya laer khawfni noeq paq 12 khof byanni yaqmiq aqbur-eu ghaq lawr siqyoer yoer-eu lorshaq aqyawf nargawr heu nar nargawr heu ngaq lawr, shiqtov lof yoer mirnae aqcawq jawrgar ir ir khawfni yawkhav-aer maqir nya nga lawr. Irkanr daef ya jawr nga nar aqyawf mawq-awr kharnya-eu heugar nar ja ghaq nya mae jer laer nar lavsav-ir, heugar nar ja ghaq nya mae jer nar lavsav-aer nae aqyawf pyur kharjav dawqtawvluf ymq jir-awr, nargawr khoer taqler mae laf aernar maqtaqler-a lawr. Pyur kharjav dawqtawv ymq jir uqtaf nae nargawr khoer maqtaqler-euq uqtaf parnar dzaeqlar-eu mae laer aertaq. Sharnoeq-awr sher lawq. Noeqtmq-anr tiq-aq nargawr ghaq, nargawr lavsav nya tsawrhaq nae mawrnar ngaq nargawr taqler mae laer aqyawf noeqtmq taq-eu khawf, paqmar dir keuvlar-aq nar-a lawq. Nargawr khoer pyur khoer ymq jir khawfni nargawr khoer maqtaqler uqtaf nae parnar dzaeqlar-euq. Nar zaqmiq aqbur heughaq lawq, Yeqsur-euq garkawv yagaq haw nga. Yeqsur garkawv yagaq nar, khoerngae yaq-anr nar Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maer can aryamq pyeuf nga. Yeqsur garkawv aqjox yagaq nar, Yeqsur nargawr lavtaq nya mae laer lawq. Yeqsur nae yamawr joer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lawr, nargawr taqler-eu mae laer aqyawf yagaq. Nar yagaq nar, aqyawf nuima lafkhoer noeq nga. Ngar Yeqsur nae yamawr nae Yeqsur-anr paerkhanq arcuiv cuiv toeqciv taef-awq ni ngaq nargawr taqler ma laer khoernav ni aqyawf jan nga aqbur-eu ghaq lawq. Ircir taef-aer toeqciv-awq ni taqler ma laer lawq. Aqyawf nuijan heu navni-anr nga. Nar aqyawf heu noeq noeq taef nga siq, maqmr dov maqshar dov laf siq lawq. Nuinoeq lafkhoer Yeqsur nae yamawr nae, Yeqsur-euq paerkhanq maeqdzaq arcuiv cuiv taef-aer ya toeqciv-awq ni aqyawf nargawr taqler ma laer aqyawf heu navni jan. Iqnan aqyuif aqnyir deuq arlawq, nargawr narluf-eu tsawrhaq arlawq, aqgeujeq nargawr maqkaq, Yeqsur maq lavtaq nya nargawr tiqjeq maqjav nga. Nymr-eu gar ngaq nae tiqkawv lof jawr aqyuif aqnyir deuq aqsur aqjeq nargawr narluf nmr maqsiq. Heu ngae yaq nar beu yaqmiq aqbur ghaq lawq, Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maer can mirnae, Yeqsur-euq paerkhanq-anr ya toeqciv nar taqler ma laer jan nga. Nar iqnymr sarkar ya nar aqdui ha aqjox-aer jan nga. Yaqmiq aqbur ghaq toeqciv-euq Yeqsur khoerghaq-awr nymr aqdui ha jan nmr Yeqsur aqyawf tiq ghaq taef mae arlawq maqpar lar. Yeqsur aqyawf tiq ghaq taef mae. Nar aqdui ha nymr-aq Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maer can Yeqsur beu mirtsaq khoertav maqpar jawr nga. Aerkhawf ni yawshawr saflar nawq ngaq nae jawr nga. Nar yawshawr saflar-anr haeq ngar jan ma. Yeqsur tsawrmyanr-euq mawr nae haeq ngar nar nargawr heu bi taqler mirnae guiqlanq huiq ma laer lawr ya jaceuq nga. Nar heu aqyawf lawr, yaqmiq aqbur heughaq, aqyawf-anr Yeqsur lar mae gar nae cancaev mae laer yagaq nga. Gar nae Yeqsur cancaev mae lar mae laer yagaq ngae tiqjawr lawq, aqyawf noeqcaev taq nga. Yeqsur lar ngae tiqjawr aqyawf Yeqsur paerkhanq-anr toeqciv nar, arcuiv cuiv taef-aer ya toeqciv-awq ni taqler ma laer navni noeqcaev taq-euq mirnae arlawq, aqyawf Yeqsur lar mae laer yagaq ngae tiqjawr lawq, aqyawf aqyawf aqbur-aq noeqcaev nae ir nga. Nar Yeqsur maeqnan mr ngaq ya lawr tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq taef cantae maqnga lawq, aqyawf yaqlanr deuq haw tsawrhaq armaf mafma cantae-a laer aertaq. Baqmaf baqmur jeq-aer lawq cantae luf nga. Baqmaf baqmur jeq cantae luf ngae tiqjawr yaqmiq aqbur ghaq lawr tanqcae tanqcae tanqtanq-anr le-awr nae lawr, tanqtanq tsawrhaq myav gar aqyawf tanqtanq-anr le. Nar tsawrhaq teu ghawqmya myav nar tsawrhaq ghaq teu nawr ngar khawf ni Yeqsur toeqciv mawf mir tanqciv mawf mirnae lawr, Yeqsur nae nargawr bi lavtaq mawf mirnae, Yeqsur nae aqlaf bi bafdav mawf mirnae, Yeqsur nae guiqlanq bi sharnaeq mawf mirnae khawf ni ngeur ma. Tsawrhaq armaf mafma teu ghawqmyani cantae nga Yeqsur narkhan. Nar yaqmiq aqbur heughaq lawr, aqyawf nuijan anr lafkhoer lawr kuirtof kharciq tiqtof tiqtof kharciq ngae nuijan anr lafkhoer kuirtof ciqciq le nga. Aqyawf nuijan le, Yeqsur paerkhanq-anr toeqciv nar ngar taqler ma. Yeqsur paerkhanq aqciv civ taef ya toeqciv-awq ngar taqler ma. Aqjeq keuvle iqnan Yeqsur paerkhanq aqyawf toeqciv ni laejae ma laer noeqcaev taq nga. Iqnan lawr nuijan heu yabif caev nga. Iqnan nawq ngaq daefzir nuijan heu yabif nga. Yabif uqtaf kuirtof ya ciqdov nga. Nawr ngar yajan nga, ngar narluf nargawr-eu Yeqsur lavtaq naeq nya ma laer lawr. yajan nga. Yajan nga aqyuif nyir deuq. Nar yaqmiq aqbur heughaq lawr, aqyawf tsawrhaq bafmaf maqbav Yeqsur maeqnan khoernav tanqtanq-anr cantae ngae tiqjawr, aqyawf tanqtanq-anr lawr, daeqghawq daeqghawq-awr lawr laer daeqdzaeq daeqdzaeq daeqdaeq lawr, daeqghawq daeqghawq aqyawf le nga. Le ngae tiqjawr lawr, le keuv ngae tiqjawr Yeqsur-euq paerkhanq lawr, Yeqsur-euq paerkhanq hawr-eu Yeqsur paerkhanq laer hawmawrni, aqjeq hawmawrni deuq nar paerkhanq lafov gar lawr laer, paerkhanq aqjeq khoer-aq, saqpar lov lawr laer yawjeq yawjeq dov dmluf jeq nga Yeqsur lawr. Maqngeur nar saqpar laer jaceuq taq hmq lof maqsiq. Aerkhawf ni paerkhanq paermanr laer aertaq lawr. Nar, yaqmiq aqbur ghaq, aqyawf khawf aqcawq-anr daeq daeqghawq daeqghawq le-eu taf nae aqyawf-anr khawf ni aqcawq laer tanqtanq-anr tanqtanq lar-eu deuq khawf jawr taef, tiq ghaq mar tanqjae tiq ghaq mar paw tanqjae laer lawr. Nar, aqbur heughaq aqyawf arpyar-aq Yeqsur toeqciv ni, aqyawf aqgeu tanqcae lar khoer-aq tiqjeq maqpar tiqjeq maqpar haw-ar khoer aqyawf-aq aqgeu tanqcae lar nya aqgeu jeq ghae nya jeq par aqyawf hawcawv taf khoer Yeqsur. Yeqsur-anr toeqciv ni, Yeqsur-anr ya toeqciv ni, Yeqsur toeqciv nar ngaq nargawr taqler ma laer khoernavni aqyawf nuijan bifcaev taq. Nar nuijan bifcaev taq lof aqyawf kuirtof kharciq ngae jan lafkhoer kuirtof ciq ngae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae aqyawf lawr, Yeqsur mawrdo dov lan ghae nya nar mawrdo dov lan khawf nyiq cuf mawf-eu paq aqyawf lawr. Byacuf nae Yeqsur ngaq nargawr lavtaq naeq-a lawr. Aerkhawf ni mawrdo dov lan byacuf nga aqyawf nuijan arnavni nga nar, arcuir civ tae Yeqsur-anr paerkhanq-anr ya toeqciv taef khawf ni aqyawf nargawr taqler ma laer khoernavni jan nga. Nar, yaqmiq aqbur heughaq lawr, aqyawf nae jan-eu lof-aer aqcawq aqyawf aqjox tanqjae nae tanqcoq ghae nmr nar maqsiq-a lawq. Aqyawf-anr tanqcoq ghae nmr, tanqcoq ghae ngae tiqjawr Yeqsur khawf caw ngae tiqjawr, Yeqsur paerkhanq ghae garma caw nga laer khawf jif-eu aqdui-aq garma caw nga paerkhanq yawmawr duq taq nar laer jif mae lawr lawq. Nar, aqyawf taf laer Yeqsur-euq paerkhanq-anr aqyawf taf laer toeqciv-aer nga. Taf laer toeqciv ghae nar, aqyawf nargawr, aqyawf mawrdo shiqshoer luf-aer taf laer cirler nya laer aqyawf-anr taf laer siqler-eu. Nar, heugar nae nyiq nyir deuq, aqyawf-anr taf laer siqler-eu taef maqngeur, Yeqsur khawf taf laer naqler-aq de. Yeqsur khawf taf laer naqler-awr, yaqmiq aqbur ghaq toeqciv naeq-aer, aqbur khoer bur mawrdo lafkhoer shiqshoer luf khoer taf laer cirler-awr taqler uqtaf, Yeqsur khawf nae taf laer naqler-awr Yeqsur taf laer nar, ngaq-anr aqsur-aq tanqciv laf laer narhaq. Nar yaqlanr deuq yanqler-a khoer ngaq-anr aqsur-aq tanqciv laf laer narhaq nae aqsur aqgeu jeq narhaq geufle laer lawr. Yeqsur tanqluf-eu tsawrhaq ghawqmya myaq beu lawr. Guitawf ghae ma de, aqyuif nyir deuq, guitawf ghae ma de. Khoerngae Yeqsur aqyawf mawrdo nae baoq dov-ir-awr, zaqmiq aqbur khoerghaq-anr bi taqler-eu siqnya-euq mae. Aerkhawf, aqyawf canluf-eu naqler-awr, aqyawf-euq maeqnan cantae luf-eu tsawrhaq armaf mafma jawr-eu paw, nanrghof ghof haw-awr aer-eu, Ngaq-euq paerkhanq-anr aqsur ghaq toeqciv-euq la? Khoerngae, cantae luf-eu zaqlanr khoerdeuq garkawv aqjox-aer la laer maqsiq nya-aer aer-eu, Tsawrhaq armaf mafma nawq-anr tanqciv tanqciv-aer canluf-eu mae. Ngaq-anr aqsur ghaq toeqciv-euq la laer nawr narhaq-eu le lor. Yeqsur aqyawf-anr toeqciv-eu ghaq-anr yamawrni jawqjawq-aer hawluf ngae, yaqmiq aqbur khoerghaq aqyawf mawrdo siqyoer-eu cirler-awr, nar-eu taqler-eu siqnya-euq mirnae, guv-eu lafkhoer yawjuq gan gan-aer yawjuq juq juq-aer, Yeqsur-euq maeqshi panqcuiv panqduq duq-awr, Ngaq-anr toeqciv-eu, nawq-anr toeqciv-eu ghaq ngar ma laer, garkawv dawqtawvluf janaeq-euq mae. Khoerngae, Yeqsur yaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Zaqmiq-or, nawq-euq jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae. Laqkhaq caertavni ghof-ir-awq, nawr taqler-euq mae. Aqmeq. Aqmeq. Arlawq, khoerngae yaq arlawq, Yeqsur yaqmiq aqbur ghaq toeqciv ngae tiqjawr aqyawf-euq mawrdo lafkhoer nae-aer, Yeqsur banq dov-ir-euq khoer taf laer siqler aqyawf jeq. Yeqsur khawf taf laer, aqbur ghaq siqyoer taf laer cirler lof, Yeqsur khawf taf laer naqler-awr nae taf laer aqyawf mawrdo lafkhoer banq dov-ir siq nar, Yeqsur taf laer narhaq-euq mae. Ngaq-euq paerkhanq-anr aqsur ghaq toeqciv-euq la? Nar, yaqlanr deuq lawq, pyeuflar-eu garkawv-aer maqsiq nya-eu mirnae, her heumyav myar nawq-anr tanqtanq-anr can-eu, aqsur ghaq tanqciv laf laer nar aqjox bingaeq-aer le laer sanqpaq-eu laer lawq, nawr narhaq le laf laer. Nar, Yeqsur maqngeur-aq, Yeqsur siqnya. Aqyawf mawrdo lafkhoer banq dov-ir mirnae aqyawf khawf jawqjawr aqsur ghaq laer ngaq-anr toeqciv-euq laer lawq. Siqnya mawf-eu mirnae jawqjawr. Aqyuif nyir deuq iqnan, nawq-euq ngaq-euq nuijan khoernavni jav ma laf? Yeqsur banq taf laer dov-ir-awr nuijan lafkhoer toeqciv-aq banq dov-ir-awr, ngaq-anr aqsur ghaq toeqciv-eu la laer Yeqsur siqnya mawf-eu khoer aqyawf-anr toeqciv aqsur ghaq laer. Aqyawf banq-anr mawrdo, aqyawf mawrdo lafkhoer banq dov-ir ni, Teunav nar nuijan-anr lafkhoer toeqciv laf-eu aqsurghaq laer Yeqsur aqyawf siqnya mawf-a. Aqyuif aqnyir deuq-anr iqnan nawq-eu ngaq-eu nuima lafkhoer arlawq, nawq-eu ngaq-eu nuima lafkhoer nuijan zaqmiq aqbur heughaq lof-aer heunavni nawr ngar anr ma laq? Yeqsur tafler naqler-aq arlawq, nar aqyawf mawrdo lafkhoer baoq her dov-ir ngae tiqjawr Yeqsur siqnya mawf aqsurghaq ngaq toeqciv. Iqnan nawq-eu ngaq-eu lawq, nawq-eu ngaq nuijan heu jan lafkhoer aqdui-aq nae shar-eu shardawq Miqyaer narhaq naeq mae laf nar, narhaq naeq mae. Yeqsur janrnaeq nya mae laf, janrnaeq nya mae. Nar, Yeqsur aqyawf jawrluf jawrluf-anr maqpar ir tawf nya mae, maqpar ir caf nya mae. Aqyawf jawrluf jawrluf-anr aqsurghaq aqyawf-anr toeqciv-aq laer lawq. Jawrluf jawrluf haw-awr aqsurghaq ngaq-anr toeqciv-euq laer aer ngae tiqjawr, yaqmiq aqbur heughaq lawq, yawjuq tawv tawv-aer aqyawf siqnya beu aqyawf shiq 12 khof byanni yoer-awr nae, nargawr lavsav dawq jawrgar ir-awr nae maqtaq ler-eu, Yeqsur naeq-aer yamawr Yeqsur paerkhanq ya toeqciv taef khawf taqler ma laer aqyawf jan lof-aer aqyawf toeqciv ngae tiqjawr taqler-eu, aqyawf mawrdo lafkhoer shiqcir ler-awr mawrdo narnuq nargawr taqler-awr nae aqyawf-anr siqler-aq. Nar aqyawf siqler ngae tiqjawr aqyawf yawjuq tawv tawv-aer Yeqsur maeqshi lar dawq-awr, nawq-anr toeqciv-eu ghaq ngar ma. Yeqsur aernaeq, Yeqsur nawq-anr toeqciv-eu ghaq ngar ma. Yeqsur lawr siqnya mawf-a lawq, nawr ngaq nuijan-anr lafkhoer shar-eu shardawq heunar nargawr ngaq nargawr nae nawr ngar aqjeq lof-eu laer Yeqsur siqnya mae. Ngar nymr Yeqsur-eu laer Miqyaer-eu laer ngaq-anr lorkeuv tiq hmq geufmawf nya. Lorkeuv tiq hmq yawshuif yawr mawf nya. Siqnya mae lar, siqnya mae. Heunar ngar lof-eu jeq-a. Iqnan haeq gar nymrcif aqyuif nyir dov khawfni, aqgeu jeq lof-anr maqngeur nar nargawr tiqjeqpaq gharduq nanr ya tanqpuq nar khawfni, Yeqsur-anr nuijan-anr lafkhoer shar-awq lawq. Yeqsur maqlavtaq nya nargawr tiqjeq maqjav. Nar heu beu ngar lof-eu jeq aer ma lawq. Nargawr taef mr-anr nawr ngaq daefzir aqjeq lof-eu aqjeq pyeuf laer Miqyaer dawqtawvluf siqnya mawrnya mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir dov lof ghaq bifmawf mir-a. Barsar pyaeq ma de-aer lawq, ngar nymrcif ngoer ma laer khawf maqnoeq-a. Arni aqbur ghaq nuijan arnavni huiq-awr Yeqsur lawr, aqyawf mawrmawf mirnae jawqjawq haw ngae tiqjawr, aqyawf aqbur ghaq aqyawf guv ciqcaev nawq-anr toeqciv ghaq ngar ma laer aernaeq ngae tiqjawr, Yeqsur nae aerkhof naeq-aer dawq, Zaqmiq-or, nawq-eu jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Laqkhaq caertavni ghoe-awr nawr taqler. Heunar Yeqsur nae ngaeqnaeq laf-eu dawq, nardawq heudawq lawq. Nawr ngaq daefzir lafkhoer nuijan heu, zaqmiq aqbur heughaq lof-aer nawr anr nae, nuijan anr nae Yeqsur maeq, Yeqsur dawqpae jiv pae ler-eu tsawrhaq-anr, Yeqsur dawq heudawq ngaeqnaeq-a. Nawq-anr janr-eu lof-aer nawq-anr pyeuflar taef. Nawq-anr janr-eu lof-aer nawq-anr taqler-eu. Ngar jan ma lawq, ngar lorkeuv lof-eu Miqyaer siqnya mae. Teumirnae aryamq tsaqlar ngae Miqyaer ngaq bifnaeq laf. Ngar nymr arlawq, jeq-aq gar jawr baf baqca cawq jir maqjav. Aerkhawf ni ngaqbur gharduq ngar nya marya arlawq, ngaqbur baf baqca cawq yani gharduq ngar cantae luf ma. Heu gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf de nya. Aerkhawf ni jan ma arlawq, Miqyaer aryamq tsaq Miqyaer janrnaeq laf mae. Nawq-anr jan-eu lof-aer nawq-anr pyeuflar mae, yaqmiq-or laer dawq heudawq iqnan ngaq khawf ngaeqnaeq laf dawq khawf ngeur mae arlawq. Garkawv heugar nar, garkawv nyiq kawv ngaq daefzir nae garkawv nyiq kawv sarkir kamq mawf nya arlawq. Yaqmiq aqbur ghaq garkawv nae tafler-awr nae ngar ghaq yurgeuf irceuq laf ngae awq ni ngaeqkeuv haw ma arlawq. Ngaqbur teughaq arlawq, faith, aqyawf tsawrmyanr nar faith aqkaq nar beu nuijan laer nga lawq. Nar ภาษาอังกฤษ nar faith. Nar ngar aqyawf-anr tsawrmyanr heumyanr yabif heu, yaerbof heudeuq lawr heugar garkawv kawv guikeuv ngae shawq-euq ma arlawq. Yaqmiq aqbur ghaq garkawv nae tafler-awr nae, nar khoerngae ya uqshawq paw, aryawf shawq navluf Miqyaer nae yaerbof keuv guiqlanq shar aryamq yur jav-ir. Nar khoerngae keuvni ngaq pyaeq arlawq ardov jaq aqyawf Miqyaer jawrgar maqghof ler-a siq aqyawf khawf jawr mae. Nar ngaq nya lawr, Khoerngae keuvni nar aqbur aqli laer maqsiq nya siq. Nar, mawr-awr lawr, armyav pov ir khawfni, nawr arkhof khawvlar mirnae, nawq-eu zaq teughaq lawr arsaer maqbyan gar guv nya laer lawr. Yawsiq yawq ir ngae heulof-aer aernaeq laf, lof aernaeq laf ngae tiqjawr ngaq tsawrhaq pyeuf mirnae lawr, ghawqshaq zaq ghae mya laf nar ghae mya. Aer-awq ni janrma laer nmr maqnoeq-aq nar, loma khar ir ngae of lar ngae ardov dzaq yawf aer mae, yawqnav mawf-eu tov aernaeq nar, tiqmir mir lawr nuima maqsar maqsar saq mae laer lawr. Nar, aqyawf khawf maqsar ghae khoer ngaq-anr maqbi siqnya arlawq yawf. Aerkhawf ni, ngar-anr ngae sawq nmr dzaq nga nya yawshawr navluf tiqkawv lof nuir-awr nae Miqyaer nae aqyawf yaerbof gui, aqyawf gui ngar gui, gui saq nar aqgeu aqjox ghaq yanya laer tiqghaq tirghaq lof-aer lawr, ghaq bif-aer nae tiqnan gar tawvlov mrcaf le ma. Nar khoerngae sawq-eu gar guiqlanq shar nae yaerbof gui laer ngar garkawv kawv gui yaq-iq. Nar, aqyawf nar nyir sawq nar nawqnae keuv-awr nae, aqyawf khoerngae sawq nar aqyawf aqjeq garkawv gui-eu laer ngaq-anr maqnoeq taq nya nya le. Aerkhawf ni, ngaq nar lawr garkawv kawv yaq lar-awr nae, yaqmiq aqbur ghaq 12 khof byanni sheuqyoer yoer yaqmiq aqbur ghaq garkawv yaerbof heudeuq-eu gui tsaq-iq arlawq ngaq gui tsaq-iq. Gui ya nar gui gui ir nar ngar lawr Miqyaer-or laer, nawqnae nganyaf-anr bifnyaef laf-eu aqbur khawf meuq-a, aqli khawf meuq-a arlawq, zaq heughaq aqsaer tiqbyan tiqlof tsof mae laer ngar janr ma laer lawr. Nar, heugar yaerbof dawr gui nar yaqmiq aqbur ghaq aqyawf jan lafkhoer Yeqsur ya toeqciv nar, aqyawf narluf heu tafler taqler ma laer aqyawf jan. Aqyawf jan, jan mirnae toeqciv lof-aer taqler-aq lawq nar, Yeqsur aqyawf-anr mawrmawf-aq siqnya mawf-aq. Aqnymrcif maerbir dawv ha lawr. Ngar-awq sarsaq-aer ghae mirdov maqngeur lawq. Miqyaer, hawjeq lawr, nuijan tafler-anr nae yaqmiq aqbur ghaq nuijan tafler-anr Yeqsur khawfni nuijan lafkhoer dawqpae taeqni jeq le gar Yeqsur maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav nga laer laqkhaq caer mirnae khawf maerbir dovle ngeur nya lawr. Arhu teunav nav gaq lawr hawr ngaq laer lawr. Nar ngaq bur heu garkawv kawv gui keuv ngae lawr. Nar dawq teu dawq ngar taf laer ngaeqnaeq laf laer hawr ngae sawq yawtuir ma-aer siqlar lawr. Zaqmiq-or, nawq-eu jan-eu jeq nawq-anr pyeuflar taef-a. Nar, Miqyaer nga laer nae nawr ngaq-anr jancoer ma laf. Khoerngae yamq lawr, zaq heughaq aqbur le maqsiq lar nar, khar ir ngae mawf nar arsaer maqbyan laer nae nar ngaq-anr, nawr ngaq-anr jancoer ma laf laer Miqyaer ngaq-anr narhaq laf-eu dawq heudawq nawqbur khawf meuq-a, aqbur khawf meuq aqli ghawqmya yaq-eu ghaq lawr. Arsaer tsof byanni aqcawq aqjeq aer lar khawf nawr ngaq-anr jancoer ma laf laer narhaq-eu dawq nar, narhaq laer khof nae, Miqyaer-or laer, nawq nae nganyaf-anr bifnaeq laf-eu zaq heughaq lawr, arsaer dawqtawvluf tsof byan mae laer ngar jan ma. Nar ngar haeq laer aernaeq-eu ngae sawq lawr, ngar jan ma. Nar, zaq heughaq aqbur pyeuflar nar, ngar aqyawf-anr faith laer myanrnaeq ma laer aernaeq. Aqli pyeuflar nar khawfni, jawr-aer teumaf aqjeq lawr heugar, faith teu nar aqli maqbif mirnae lawr tsawrmyanr nar, nar aqli pyeuflar nar khawfni ngar garkawv heukawv nae maqngeur laer lawr. Nar, aqbur nar khawfni faith laer bifnaeq ma laer. Khoerngae sawq aerkhawf nae nar, ardov dzaq khawf aernaeq ma. Ngaq-anr garkawv kawv nae heulof-aer nuima heulof-aer Miqyaer heulof-aer ngaeqnaeq laf nya-aer lawr. Teumirnae ngar taevdzaeq beu arnyaf tiqkawv lof-aer jan kar-eu laer lawr. Miqyaer arnyaf-anr bifnaeq laf zaq heu arsaer tiqbyan tiqlanq ni tsof byan-eu zaq bifnaeq laf mae laer nar, yawqgar nae nar nganyaf ardov dzaq aqyawf khawfni lar, aqyawf khawfni dzaq tiqjeq maqjav aqyawf jir jan ma laer. Nar yawsiq nan ir ngae narhaq lar mae-aer lawr nar mawq-awr khawf lof-aer naeq ma. Nganyaf tiqjeq maqjan laer lawr, yaq-eu ghaq arsaer byan mae laer jan ma laer. Miqyaer arsaer byan-eu zaq bifnaeq laf mae laer nar, Kalizaq laf laer narhaq lar, ngeur ma laer naeq ma. Nar, ngar laer nae Yeqsur-a laer, ngaq-anr zaq-eu ghaq arsaer maqbyan ni maqbifnaeq laf, arsaer byan-eu zaq bifnaeq laf mae laer lawr. Tov lar khof naeq ma. Nar ngaq siq byanlar nar, aqbur nga laer siqlar. Nar, aqbur nga laer siqlar nar, ngar Aqjeq nymrjaq aernaeq lof aqbur nar-awq tsawrmyanr hmq bif ma lof aqyawf tsawrmyanr hmq bif, aqyawf teumirnae aqyawf-anr arfer laer kur mae arlawq ngaqbur. Arsaer byan mae. Aerkhawf ni ngaqbur aqyawf daefle ngae lawr, dawqdzaq aqyawf maqpar jawr mae. Aqyawf maqya mawr keuv-a lawr. Aqbur ya shiqsiq ngar pi nmr ngae. Aqyawf Miqyaer jawrgar ghovjawr ler mae. Aerkhawf ni ngaq-euq nuijan heu hmq lawr, ngar tiqjeq ghae nae Miqyaer jan heu, tiqjeq garkawv nae ngaq-anr maqbi gheu ghawq laer ngar nani nuijan heu nani jav ma lawr. Ngar ngaq pyaq Miqyaer nae ghofjawr le lor khawf ni, yaqmiq heughaq arsaer byan-eu Miqyaer bifnaeq laf mae lor. Aqyawf nymr ngaqbur-a lawr, arsaer byan mae. Nar nymr aqyawf ngaq khof byan-aer keuvlar mae lawr. Ar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif garkawv keuv ya ngaeqkeuv ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir yawqhar yawqha mawrlar nya lawr. Jan-eu jeq heu kuirtof ya ciqdov peuq nga. Kuirtof ya ciqdov peuq nga. Nar, kuirtof ciqdov peuq taf nae, mrdov ya shardov laf nga lawr. Nar, teumirnae nymr ngaqbur deuq aqyawf lawr, Fer laer aqyawf myanrnaeq lof aqyawf tsawrmyanr teumyanr lawr, yawzaq-anr ngae aqyawf aqbur bur laer maqaer-a. Arfer arfer laer taef-a aqyawf yawf lawr. Fer-eu le, fer ir-e laer lawr, aqbur ir-e laer maqaer-a yawf. Yawzaq-anr ngae nae yawr yawq lawr. Aqbur laer taqkur aer-a yawf, arfer laer kur laer lawr. Ngar nar aqbur laer aqyawf aqbur laer kur nar, yawzaq-anr ngae tov lof aqyawf dawq ngaeq nya lar ngae nae tov lof aerkhof lar lof-a. Aqbur maqngeur laer lawr, arfer laer kur le laer lawr. Arni aqyawf aqbur kur nar or toq mae, aerkhawf ni aqyawf yawf tiqjawr aqbur aqbur laer maqngaeq-a. Arfer arfer laer taef ngaeq-a. Nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma. Nymrcif garkawv kawv nya geu nya ngaq pyaq-awq noeqmawr lar mir-a lawr. Aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer nganyaf nuima gawr-anr nae nuijan-anr lafkhoer shar lof-aer yamiq-a lawr. Zaq-awr arsaer khawf tsov byan-anr nymr ngaq khof byan-anr kar mae. Ngaq pyaq aqyawf Miqyaer nae ghofjawr ler luf khawf ni Miqyaer nganyaf maqyaf khar lof-eu jeq dawqtawv hawsav naeqlaf mae lawr. Maeqhu paw khawf ni hawsav naeqlaf mae laer jan ma nga. Nganyaf maqyaf-anr lawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq jav mirnae, Miqyaer nuima toeqciv-anr nae tsawrhaqzaq nuima toeqciv nae khawf ni bifnaeq damq naeqlaf khawf ni jav mae lawr. Noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw naeq nmr deuq khawf ni jawr mae. Teumirnae, tiqpov nav nganyaf maqyaf-anr bifnaeq damq naeqlaf maqaer, guiqlanq shar caw nganyaf maqyaf tiqjeq maqbi khof naeq nya. Miqyaer jawrgar nae ya guiqlanq sharluf laer yawqjawr nav guiqlanq shar caw khof naeq ma nga jeq-a lawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, ngaq-euq garkawv naeq-a lawr, nyiq kawv tiqkawv nar, aqgar yawbui tiqnan khof lawr, aqkaq lor yawbui nyiq pov tiqpov janr nga lawr lawr. Yawbui heu keuvlar pyeuflar mae, keuvlar mae laer ghae ngae tiqjawr, yawbui heu nar beu, jawrnan jeur nyiq nan ngae nan nae bae nga lawr. Yawbui pirtiv tsof haer dzeurlaf ngae lawr, sursiq bala-anr nar ngar khoer maeqhu, jawrnan jeur ngaq nan ngae nan ngaqbur smq keuv laf-ir uqcif tawq naqliq smq laf smq mawr geuf lawr. Ngaqbur smq keuv laf-ir laer ir ngae tiqjawr lof keuv naeq bi coeq. Nar khoer nae tov coeq daeq laf mya. Nar, aqlaf gar gar nar-awr nae aqkuir khawf gar nar ma. Aerkhawf ni, khaeq-ir gar keuv maqkeuv mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nar ngaq-anr coeq daeq laf aqbur-a nar aqyawf aqkuir saqguq-aer tiqpyawr mirnae yapaq taf lawr. Aerkhawf ni nymr-aq muiqlar mae. Nar, lorkeuv bi coeq ngae tiqjawr lawr ngaq-anr, aqjeq ghae gha laer nar, khoer yawbui maeqhu paw ngaq nan nan bi coeq nar, khof nan jawr nan aqkuir heu nar-eu garma khawf can yawsaq laer tov saq ma lawr. Aerkhawf ni, nar yawbui keuvlar nar, aqjeq ghae nya nar ngaq-anr gar aqlaf heu gar nar-aq mirnae lawr. Aqgar khanq-anr gar khof laer dawqtawvluf tiqnan sar tiqnan heu aqgar gar nar khoer siqlar siq-a nar, yawbui keuvlar nae jawrnan jawr nyiq nan nan keuvlar mae de laer nar, ngar diqter dawqshar ya sheuq hae-a lawr. dawqcar smq gar dawqcar sheuqghae anr-eu heupov lawr nar, dawqcar sheuqghae aqgar nav ghaq jawrnyir tiqnan nan gar nya gar khanq heu uqcif pawnae, haeq laer saf ur-awr khawf nar, arlawq haeq gar nar le saf ur-awr ghawq nar haeq laer jawr-awq nar laer, dawrcoer yuf nar arciv yuf nya laer lawr haeq gar nar nae nar, dawqcar sheuqghae nyir maqsheuqghae nya. Aerkhawf ni ngar nar nya laer nmr-aq, Miqyaer-or nar nya laer nmr aernaeq ma. Nar yawbui-aer jav ngae, heugar khanq gar nar mirnae dawqcar sheuqghae nar, haeq gar khanq-anr gar haeq laer daeqtaeq-aer nae yaqca daeqtaeq nar, dawqcar car nya laer lawr nar, saf ur-awr khawf nar mirnae tersar laer dawqcar gur laer ngae khoer maqgur maqgur nya ngaq heugar nar lar mirnae lawr. Aerkhawf ni laer daeqtaeq nar gur nya. Nar, ardov bur-awr lawq, ardov bur khawf ni noeqmuiq mir-a. Ardov bur khawf ni guiqlanq huiqma laer khawf ni aernaeq mawf mir-a de lawr. Aqyawf yawbui hmq oe ngae tiqjawr, aqyawf saqguq khawf ni arciv nyaef nya mirnae lawr. Arciv taef muiq-anr nyaef nya mae. Nar aqyawf yawbui ja nar, yawbui ja nar, aryamq maqdov lar mirnae aqyawf dawqcar sheuqghae nar aryamq khar dovlar ngae, kuir siq-anr gar lawr caf keuka jav nar paw gar oe oe aqyawf ngaq-anr gar lawr nyaef naeq le mae lawr. Nar, aqyawf ngar nyaq ma yaq-anr gaq mirnae khawf ni ngeur mae. Aqyawf nyaef naeq le mae nar ngar dawqcar sheuqghae ngae aqlaf laer daeqtaeq taeq sar ngae aqyawf maqjawr taeq coer-a lawr. Nar, jaqghaq khawf pov yawf ciqdav naeqlaf mae. Nar noeqmuiq nya, noeqmuiq khawf ni noeqmuiq mir-a. Nar heulof-aer daeqtaeq taeq sar ngae teu tiqmir, jawrnan jeur smq mir ngae mir nga lawr, jawrnan jeur smq mir ngae mir, aqja jaeser aqnaq saqlaq jaeser maeq ngae mir nga. Saqlaq jaeser maeq ngae mir aqyawf aqjeq garkawv maeq nga nar, Yeqlirkawr meuq, Yeqlirkawr meuq gaqpyav-euq anae lawr, Yawshu sheuq-eu guirdeuv deuv-awr Yeqlirkawr meuq gaqpyav garkawv nae tafler nae aqyawf maeq nar, maeqsaq nar, aqyawf maeqsaq nar aqda saqlaq lawr ngaq ha worship team lawr tiqdeuq lardav-awr nae dawqcar car-eu khoer aer nar, khoer maqkeuv lar nar ngar, ngaq ha khawf nar-anr paw ready laer yajawr mirnae, Yeqlirkawr meuq khoer candzanq ngae, ardanqbae ngae nar, tiqpov ya candzanq taef nga arlawq, tiqpov candzanq tiqpov candzanq laer nar beu, arsaq saq-aer nan nar, shiqpov ya candzanq nga. Shiqpov ya candzanq mirnae, 14 pov pyeuf-eu nga dawqdawq sawr gawf le nar lawr. Nar, ngaq khoer yagaq ngae laer, aqda saqlor-aer jeq aer nga nar, saqlor jaeser aqyawf guiqlanq dawqmaeq saq nar, aqsur ghaq gar aqgeu jeq nar nmr nya laer lawr. Yawqha nar nmr gar laf bafdav-awr nae, nuijan anr lafkhoer Miqyaer-anr shar-awq, aqyawf khawf guiqlanq shar caw naeq ma laer-a. Guiqlanq shar nar, taqler mae laer jan lafkhoer guiqlanq shar-awq laer-a. Nar ngar, ngaq hawr ngae yaq-anr nar lokeu khoer aqlaf heu khawf nar mir aqlaf-eu teu nar maqbaf dir nya arlawq. Nar, garkhanq khawf saq laer ghawr nar nar mirnae lawr. Nar ngar heugar daeqtaeq, heugar khanq gar daeqtaeq nae Miqyaer-or laer lawr. Nar mir-a laer. Aerkhawf ni ngar jan ma laer, nawr ngaq-anr heugar nar-eu heu lavtaq naeq nya mae laer ngar jan ma laer. Arni khoer maeqhu paw jir ardov bawr aqyawf ngaq gar nyaef nae-a nae jan-aq tiqjeq yeur nae bidzaq mae. Arni saq ghawr ngae nar-eu maqtaqler-a le. Nar khoerngae nan, guiqlanq shar laf bafdav nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr haeq laer aernaeq laf lawq. Saf ghawr heu dav heu lawq. Laer ghawr nae laer pyaeqka heu lawq. 14 pov ghawr nae pyaeqka laer-a, 14 pov ghawr ghawr laer lawq. Laer pyaeqdov nar tiqpov laer lawq. 14 pov ghawr nae saf khoer ghawr ghawr dav pyaeqka laer 14 pov janr laer Miqyaer ngaq heulof aernaeq laf lawq ngae mi. Nar heulof aernaeq nar janr ngae tiqjawr, ngar laer aqlaf bafdav-awr, arni khoerngae mir-aq-awr, tsawrhaq khawf yawmyaq mirnae, tsawrhaq saf khawf jav mae de-a lawq. Awr jeq uqshawq paw yawnav tmr naeq-awq kaqmaf kaqjan laer suvlor jur heulof nmr maqngeur ya. Aerkhawf ni heugar maqpar noeq-aq ngaq Miqyaer heulof-aer naeq nar laer maqnar nae, 14 pov janr nya-aer haeq gar saf ghawr heu arciv sar lar. Nar saf ghawr heu arciv sar lar-awr nae oeka-ar nae, khoerngae mir uqcif yufkar nae mqbya bya lar ngae noeq-ar ngae haeq gar saf ghawr nae nar khoer tafler taqler taq jav nar. Nar saf jir maqghawr puq law nya ngaq-anr lawr saf laer ghawr dav nar-awq nar mir. Nar ngae sawq tur lar ngae-aq, laer ghawr dav ngae maqnar le. Nar tafler taqler saf ghawr ngae nar khoer tafler taqler taq nae jav nar. Nar, or Miqyaer-eu laer Miqyaer-eu laer guiqlanq huiqma laer lawq. Nar, teu Tiq or ngae or ngae mir sar khoer lawq, jar tiq nar uqsawq sawq-aer nae uqcif bawr yufkar nae uqsawq sawq-aer taqler-eu. Nar tiq nan nyiq nan ngae nar arciv par nar lar lawq bawduq-aq. Nar heulof par nar ngae heulof par aer noeq-aq mae, 14 pov saqghawr dav nae jawr la. Nar heulof nymr-aq maqpar nar maeq daef-aer lawq taqler mae, saqghawr khawf maqnar-a. Taqler mae, Miqyaer nae lavtaq naeqlaf mae. Nar, laer ghawrdav ngae 14 pov khoer lawq, jawr ngae tiqjawr le. Arciv nar lar lof dur mir-a laer nar tiqpov nav deuq-a nuijan heu lawq, tafler byov nae maqpar nar, maqpar nar khawf lar deuq jir jav mae. Aerkhawf ni tiqpov nav lawq, tafler taqler deuq jawr-eu lof-aer tiqpov nav tiqnan nyiq nan ngae nae tafler taq caevle jeq jawr nga. Ngaq nar ngae nan, or ngae mirtaq nar saqghawr arciv sar lar tafler taq caevler-eu nmr ngaq ghawqmya nar, or ngae mir yufkar nae uqsawq sawq lar ngae lawr, haq heu saqghawr heu taqler-aq. Nar, jar tiqnan nyiq nan gar nya arciv par nar lawq bawduq-aq. Nar 14 pov heulof ghawrdav nae janr laer heulof paer naeqlaf. Nar ghawrdav nae janr ngae tiqjawr taqler-aq nar, nymr-aq maqpar nar maqdaef-a lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aermawf-eu jeq jan teu lawr nuijan heu, nawr ngar nuijan heu lawq, aryaer huiq nga, nawq ngar nuijan heu jan lawr khoerdeuq-aer ciqdawq nga. Nar heugar yaqmiq aqbur heughaq lawq, siqyoer yoer narluf-eu khoerngae ya aqyawf taef mr-euq narluf tsawrhaq deuq khawf jawr-eu paq lawq. Aerkhawf ni yaqmiq aqbur heughaq nuijan lawq byacaevni mawrlar. Yaerbof lafkhoer keuvni aerkeuv taq nar yaqmiq aqbur heughaq nuijan arnavni huiq nga nar byacaevni mawrlar mae lawq. Heu ngae yaq-anr Yeqsur tanqciv tanqciv can deuq lawq aqyawf taef maqngeur, ghawqmya ghaq tanqciv deuq jir dawqni khoernavni tanqciv gar nae lawq, Yeqsur mawrmawf Yeqsur nae tanqciv nar tanqciv gar nae nargawr taqler laer maqmawr arni yaqmiq aqbur ghaq mawrlar nar, aqbur ghaq nuijan baqdanae arlawq. Heugar toeqciv nar taqler ma nuijan baqdanae jar-ir aqsurghaq toeqciv ghawq taqler-a nar, aqbur ghaq nuijan, or aqyawf jan lafkhoer toeqciv nae taqler nar ngar khawf jan lafkhoer toeqciv nar taqler ma laer noeqcaev noeq toeqciv deuq taqler tsawrhaq jir jawr mae arlawq. Teumirnae khar toeqciv-eu teu taqler jir maqngeur nga aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni aqgeu hmq ir nga nar nuijan khoer hmq ir nga. Nawr jan nar taqler nga. Yeqsur nae aerkhawf naeq-a lawq, yaqmiq-or nawr jan nar taqler mae. Laqkhaq caer-awr irkanr of-ir-awr nawr taqler mae. Nawr jan nar taqler mae laer aqyawf jan nga khoer. Nar Yeqsur tanqciv khoer ngae ya aqyawf tiq ghaq taef tanqciv-euq maqngeur beu. Aerkhawf ni beugar-eu aer khoer-aq nuijan beugar nga. Nar ngar jan-eu tiqjeq khoerngae mir lawq, tsawrhaq ghawqmyani jawr mae arlawq, oeq ngaq yar ghaq dawqpae jawr mae. Nar ngar taef maqngeur taqler deuq khawf jawr taef laer jan ma. Aerkhawf ni khoerngae mir lawq, ngaq-anr lawq, Miqyaer nae lavtaq naeqlaf mae. Ngar jan ma lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or heulof ghaq bifmawf mya. Nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir nargawr tiqjeq paq gharduq nar nmr nar, maqngeur tiqjeq paq garkawv gharduq khanqlanr nmr nar, maqngeur nawr tiqjeq paq loq gar nae nawq-eu daefzir maqjanr nya deuq jawr nar, haeq heu Miqyaer lafkhoer anaeq kaq-eu nuijan anr lafkhoer Miqyaer shar ngae tiqjawr, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer, nawr aqgeu jeq lof-aer Miqyaer laeqhmq naeqlaf-eu nargawr-eu, nawr Miqyaer jan lafkhoer sar haeq nymr nae Miqyaer nawq nargawr lavtaq naeq nya mae lawq. Nar nymr nae sar tiqnan nar, nymr sar-awq nymr taf laer bi taq-ir mawf-a lawq, nymr sar-awq nymr taf laer maqtaq ler deuq jeq jawr-a. Tiqnan nyiq nan ngae nae-awr tiqnan nar tiqjan jawr tiqnan tiqsiq siq-aer taq-ir tsawrhaq jeq jawr-a. Nawq-eu nuijan aqgeu tiv-anr yawf nmr-a, nawr aqgeu tiv jale khoer-aq, nawr hawr Miqyaer nav jav nga lawq. Jan jeq heu jir lawq, aqdui ha lawq dawv-anr naeq nya jeq maqngeur-eu mirnae lawq, yawqhar yawqha yawqha yanoeq caev mirnae lawq. Nar nawq nuijan nawq nae jan lafkhoer noeqcaev nar, Miqyaer nae nawq-anr ngaeqnaeq laf-awr nawr noeqcaev shaw nar, tsawrhaq jeq aer lar khawf ni maqpar-aer nga. Aqjeq mirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ngaeqnaeq laf mae, nawr siqduq taq mirnae. Teumirnae heulof ghaq bif ghawqmya nymrcif lawq, jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae. Nawr nargawr tiqjeq paq nawr nargawr darkeuv jeq-eu Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae tae-awq. Yeqsur ngaq-anr bi taqler mae laer jan lof-aer shar-awq. Tiqpov tafler maqtaq cevler awq ni ghaq baq baq ni sharcaf ghae-awr lawq. Nawr noeq laer ngae nawq nargawr tafler taqler taq jav mae lawq. Nargawr tiqdeuq nar Yeqsur tafler lavtaq naeq jir jav mae lawq. Nargawr tiqdeuq nar tafler maq lavtaq naeq jir jav mae lawq. Ghaq baq maqbaq ni aqdui ha lawq, nuijan heu kuirtof ya ciqdov nga lawq. Teumirnae nymrcif haeq gar yaqmiq bur-eu garkawv nae tafler nae heulof ghaq bif mawf mya aqyuif nyir deuq-awr lawq. Tiqghaq-aer noeqtmq khar maqza-eu ngae, Yeqsur-aq aqyawf-anr jan deuq-eu gharduq noeqtmq duq pyeuf-eu mae. Nawr ngar noeqtmq duq maqpar nya, yaqmiq aqbur ghaq lawq, mawq-awr jawrgar ir-awr maqtaqler nargawr par nar jeq lar lof dur-a. Noeqtmq khar maqya lof-aer pyeuf ir nga yawf lawq. Aerkhawf ni noeqtmq khar nya Yeqsur-aq nar saq-aer aqyawf noeqtmq khar Yeqsur toeqciv nar taqler ma laer khoernav ni jan-a. Teumirnae iqnan aqyuif nyir nawq nawr ngaq-eu daefzir lawq, tsawrhaqzaq-anr noeqtmq navmaqtser lawq, Miqyaer-anr noeqtmq kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr jan navmaqtser, Miqyaer-anr jan kar-eu. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae arlawq yawshawr sar nawr ngaq nae cawba nae yawshawr saflar-or ngaq-anr cawba naeq laer ngae dawq yawshawr saflar maqcawba naeq tiqjeq maqjav. Aerkhawf ni nawr ngar lawq nuijan hmq ya anr nga. Tiqpov nar, yawqha geufmawf-eu jeq pyeuf lawr nar, nawq ngaq gharduq gardanr maqtsoeq nar Miqyaer khawfni maqbif naeqlaf nyir jav mae arlawq. Khoernav maqtser muiqdzaeq dzaeq dzaeq Miqyaer laeqhmq taq naeq, laeqhmq taq mir mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae heulof-aer ghaq bifmawf mya. Nymrcif arlawq, ghaqbaq baqni nuijan-anr lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mya. Nar-aq, Maqkuv deuvma 11 deuv aqnyir 14 lafkhoer arlawq, nawmaf guiqlanq kharshar ngae aqjeq shar-eu maqkaq, zama laer nuima jan-anr shar nar nawmaf za taef-a. Heu nar nymr sarkaq nawr ngar yajan, nawmaf arlawq, aqjeq shar maqkaq kharshar-eu jeq arlawq, zama laer jan lafkhoer shar-eu jeq Miqyaer arlawq, jan ma laer za lafkhoer shar nar za mae laer. Teumirnae ngar jan ma, aryamq taq ngar lokeu tiq mawr yeur mawf nya Miqyaer-or, Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae laer jan ma. Ngar jan ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Nar, nawr tiq ghaq paq-anr jirjov dav-eu laq? Ngeur nar ngar khawfni jirjov dav haw maqdaef arlawq. Jirjov dav teu jir, yawmuiq yawdoer yawf mya arlawq. Aerkhawfni anrlar ngae yabif khof-aq arlawq. Teumirnae, Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav. Ngar khawfni jirjov yurhaw ma. Aerkhawfni, anrlar nar bif khof laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq lof ghaq bifmawf mya. Ghaqbaq maqbaq ni arlawq, jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae. Iqnan nawr ngar jan kar-euq pyurshuir garkawv tafler nae ghawqmya jeq nymr sarkar ya-euq coeqdawq coeqduv lar jeq jav mae arlawq. Jirjov dav dawqcawq nar khawfni ghaqbaq maqbaq ni arlawq, Miqyaer lafkhoer nuijan anr arlawq, nuijan anr. Yawqha maqkhaer nya-aer jirjov dav mawf dav mawr dav laer nuir tiq ghaq maqjawr-a arlawq. Aerkhawfni, Miqyaer lafkhoer nuijan anr nar nawq jirjov teu aryamq tsaq nae Miqyaer bi coeq jir naeqlaf taef-a. Maqngeur nar nymr nuima maqsar maqsar, garkawv tiqjeqpaq baqdanae garkawv maqsar maqsar-aer jawrluf deuq jawr nar khawfni arlawq, nawq garkawv maqsar maqsar ghae luf teu Yeqsur-anr janr naeq-awq. Yeqsur cawba naeqlaf taef. Nar nawr nargawr tiqjeqpaq nar-eu nar, nawq nargawr narluf gar aqlaf bafdav-awr nae Yeqsur tsawrmyanr mawf nae nawr yawqhar yawqha dawq bif-awq lawr. Yeqsur tsawrmyanr mawf nae taqler mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur-anr bo aqli-anr gaq mirnae guiqlanq huiqma. Yeqsur nawq-anr yasiq nya heu arnavni poeq maqsiq nya. Guiqlanq huiqmya, guiqlanq huiqmya laer lawr. Nargawr heu bi taqler uqtaf nae yawmuiq jawrshar lafkhoer maeqhu paw laqkhaq caer caer daef davni nawr jawr nae saeqnaeq laf mirkawv guiqlanq huiqma laer jaceuq-awq lawr, jaceuq, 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 jaceuq ngae tiqjawr nawq-anr noeq-aer ngae nawq nargawr dawqtawv tawv taqler taq jav mae lawr. Nargawr dae dawqpae taqtaq sharnoeq maqngeur, Miqyaer-anr dawqpae taqtaq sharnoeq, Miqyaer lavtaq naeq nya mae, Miqyaer janrnaeq nya mae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de, nawr lavtaq naeq nya mirnae guiqlanq huiqma de laer Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae sharnoeq-awr nae noeqkeuv-awr nae Miqyaer tae sharnoeq sharnoeq jaceuq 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 ngae tiqjawr nargawr tawq maqjawr nya lawr. Nargawr tawq Yeqsur tsawrmyanr mawf ni yadov-ir mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur tsawrmyanr, Yeqsur-aq, Miqyaer-aq, yawshawr saflar, nargawr navmaqtser huiqdzaeq yawjeq nar khoertav mrlanr Miqyaer pyeuf mirnae, nargawr tawq Yeqsur gov-a de. Aqkeuv jeq gardzaq garkawv ma Yeqsur gov-a. Aqjeq mirnae aqdui ghaq dawqpae taq-eu lawr, nuijan heu, nuijan heu dawqpae aqgar aqgar or nar nya nar nar nya tae ngaeq ngaeq jawr mirnae lawr. Nar ardav nir jawr dav nir jawr dav mir-a laer noeq noeq-aer gar tae maqnoeq nya laer noeq noeq jawr mirnae, nuinoeq heu yanoeq par nga. Or Yeqsur-eu guiqlanq huiqma haeq nir jawr khawf coeqjir mirnae khawf guiqlanq huiqma de. Yeqsur haeq nargawr-euq lavtaq naeq mae-awq guiqlanq huiqma de. Yeqsur-or, haeq nawr aqbur ha geufmawf navmaqtser aqjeq luf-eu laer siqnya mirnae laeqhmq naeqlaf mir khawf guiqlanq huiqma de laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jeq Miqyaer dawqpae taq nae jaceuq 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 nga nuijan teu lawr, jan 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 lafkhoer jaceuq nga jan lafkhoer jan lafkhoer jaceuq nga nuijan teu daeflar nae arsaq saq ngae jan jeq baqdanae ghaqler nga ya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mya. Nawr ngar aqgeu jeq gharduq ghaqbaq maqkaq, nawr ngaq ghaqbaq jeq heu Yeqsur-anr bifnaeq ngae tiqjawr Yeqsur ghaqkhav jeq-anr nawr ngaq dawv-anr naeq nae Yeqsur ghaqkhav jeq baqdanae nawr ngar ghaqler jeq pyeuf mae. Teumirnae ciqghaq nuima huiqkhar maqya arlawq. Teumirnae Yeqsur nawr ngaq-anr gaqnaeq laf nawr yawqha maqgaq nya tsawrhaq-awq ni gaq-awq. Yawqha maqgaq nya tsawrhaq ni gaqnya nya aqjeq mae Yeqsur-aq, Yeqsur-euq maqgaq tiq ghaq-iq maqjawr beu. Yeqsur yawqghaq navluf gaq beu. Aerkhawf ni aqdui-aq Yeqsur gaq ma laer aer ngae tiqjawr tsawrhaqzaq povpov laflar ghae nga. Aerkhawf ni Yeqsur-aq povpov laflar maqghae-a. Gaq ma laer nawr yawqghaq navluf gharduq shirdan mae. Nar teumirnae Yeqsur gaq-eu jeq nawq-anr ngaq-anr dawv-anr naeqlaf laer shar ngae nae Yeqsur nawr gaqnya luf ngaq-anr bi gaqnya laer nae, nawr maqgaq nya tsawrhaq Yeqsur nawr gaqnya luf teughaq bi gaqnya aer ngae tiqjawr, Yeqsur gaq-eu jeq nae nawr tsawrhaq-eu ghaq gaqnya lar ngae tiqjawr lawr, tiq ghaq tirghaq nuima nar jeq maqjav ni Miqyaer lavsav taq naeqlaf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bimawf mir-a arlawq. Nymrcif haeq gar Yeqsur paerkhanq toeqciv-anr taqler yaqmiq aqbur ghaq lof-aer iqnan nawr ngaq-anr daefzir gar aqgeu jeq nargawr narluf maqkaq jan lafkhoer guiqlanq shar-awq. Aqgeu jeq gardzaq garkawv yatanq puq lafkhoer maqngeur jan lafkhoer guiqlanq shar-awq. Haeq nawr pyurshuir nae tafler-awr nae jirjov dav noeq-anr ni jan lafkhoer guiqlanq shar-awq. Maqngeur nar nawr tiqjeq paqpaq nymr lofluf-eu jeq maqya khoerghaq baqbaq ni guiqlanq shar-awq, jan lafkhoer guiqlanq shar-awq. Aryamq tsaq laer ngae nawq ngaq-anr deuq Miqyaer laeqhmq naeqlaf taef-a laer heulof ghaq bimawf mir-a de arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif gar ngaq nae jawr-eu yawqghaq navluf khawfni tiqghaq tiqjir jav nae jawrgeuf taef laer jan ma arlawq. Teumirnae aqgar nymr narluf maqkaq, aqjeq gardzaq garkawv yatanq puq maqkaq, pyurshuir nae tafler nae maqkaq, tiqjeq paq geufmawf jan aqjeq maqkaq arlawq. Haeq gar ngar nymr guiqlanq tiqpov shar naeq ma arlawq. Tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq gar nymrcif zaqmiq aqbur ghaq nuijan tafler-awr nae ngaq maqya jawrgeuf guiqlanq huiqma. Haeq yaqmiq aqbur ghaq jan-awr nae nawq paerkhanq toeqciv ghaq yawqha nargawr taqler lof-aer haeq iqnan aqbur ghaq jan lafkhoer Miqyaer-or, haeq nymr aqgeu aqgeu tiqjav nargawr narluf nar khawfni haeq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae toeqciv-awr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawq bif ma. Nargawr-eu gar nae taqler-awq, nargawr gar nae taqler-awq, nargawr gar nae taqler-awq. Nuijan heu yawqhar yawqha dawqpae taq nga Miqyaer nawq-anr dawqpae taq-awr nae jan lafkhoer kuirtof ciq-eu nawr jawr nae saeq naeq-a siq. Miqyaer-or, myavpov aqbur daefzir or gar nar nya-eu jeq ghae nya-eu lof ghae mirnae nya. Or Miqyaer-or, yawqhar yawqha dawqpae sharnoeq-eu dawqtawvluf iqbax sharpyaeq ma. Miqyaer-or, haeq nawq-anr dawqpae taq-eu sharnoeq nyani, nawq-anr dawqpae taq-awr nae jaceuq janr nae nawr jawr nae saeq ni nargawr-awq ni haeq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler mirnae guiqlanq huiqma laer jaceuq nya uqtaf, haeq pyurshuir garkawv-anr nae aqjeq jirjov navluf maqaer, pyurshuir gar yatanq puq jeq maqaer, Yeqsur haeq guiqlanq ma. Pyurshuir heugar nae tafler-awr nae nawr bibuq-ir nae nae nawr janrnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma laer jaceuq uqtaf, haeq tiqghaq paq garkawv tiqjeq paq garkawv nae yatanq puq nar nae garkawv kawv navmaqtser Miqyaer nawr huiqdzaeq mae. Garkawv kawv nae bibuq-ir nae nawr janrnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma laer nawq-anr dawqpae taq nae jaceuq nya lar uqtaf, hawr nae Miqyaer-or, haeq yawqha pyeufmawf geufmawf maqya khoer nuima paer paer ghae maqngeur. Yamq lof tsaq laer Miqyaer yamq tsaq ngar bifnaeq mae laer jan lafkhoer Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq coer deuq nya nawr jawr nae saeq naeq siq. Aqbur aqyawf nav haeq nymrcif aqbur nae jawr yawqha nae jeq nuinoeq lafkhoer mae noeqlaeq jeq ngaeqle jeq dawqtawvluf iqbax sharpyaeq ma. Miqyaer-or, nawr-eu shaqgar iqbax pyaeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma de. Yawshawr saflar-or, guiqlanq huiqma nan nae aqbur nae jawr nae maeqnaeq tsovnaeq aqmyan khawf guiqlanq huiqma de. Haeq gar nymrcif aqbur nae jawr yawqha nav khoertav khawfni yawshawr saflar nawr gar mr naeq siq. Yawqha nav-eu nuima nawr toeqciv naeq siq, nawr gar mr naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawq shar ma. Miqyaer-or, yawshawr saflar haeq jawr nae saeq naeq-anr maeqnaeq tsovnaeq aqmyan khawf guiqlanq huiqma. Nymrcif gar nae yajawr yawqha nav khoertav nawq gar jawrgar nae oe nae sar-eu laqkhaq caer jeq byan uqtaf, haeq gar nae ya nav-anr nae nymrcif yawqkhav ngae tiqjawr nawq-eu dawr bo lor bo yawqkhav ni sanqpaq nae nawq baetaq pyar daef kur uqtaf, nyiq sanq tiq nae gar yawr-aer shar jeq nav-eu dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Haeq gar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr naeq nar yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de. ဒီည ကျွန်မနဲ့တူတူ ဒီ live မှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးအများတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ နောက်ပတ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ဖို့အတွက် ပြန်ပြီးတော့မှ ဖိတ်ခေါ်ပါ။ နောက်ပတ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့ တွေ့ကြမယ်နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီညတော့ ဒီမှာပဲ ကျွန်မတို့ နားမှာဖြစ်ပါတယ်လို့။ ရရှိတဲ့ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma. Nymrcif nar gar saq ma de. Yawqha navluf civ yawmuiq de. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. tiqshar tav